Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна тхан юха а цхьаьна туьйхи «Аминаш» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву вайн республикехь дозанал арахьа вевзаш волу Ӏилманча, историн Ӏилманийн доктор, профессор Ибрагимов Мовсар. Мовсар, марша вогӀийла. Маршалла. Баркалла хьо кхайкхача хан карийна программе дакъалаца варна. Ларам ца нисделла хьо кхайкхар. Вай хӀора шеран юьххьехь билгалдоккху нохчийн къоман исторехь уггаре коьрта де ду-кх и рузманехь, нохчийн пачхьалкхалла меттахӀотторан де. Мовсар, хьан Ӏилман белхаш бу-кх оцу хьокъехь язбина, нохчийн къам цӀерадаккхарехь, уьш юха цӀа берзорехь. Олуш ма-хиллара, дуьнен чохь даим тоьлла лаьтташ яц хало а, харцо а. Баккъалла а вайн юкъаралла хийцина де ду-кх иза. Деха 13 шарахь нохчийн къомо шега сатийсина де хилла-кх и. Мовсар, и нийсо меттахӀоттор 13 шо даьлча бахьана хӀун дара? Вайна ма-хаъара, 1944-чу шарахь вай къам арадаьккхина. ТӀаккха ахьа ма-бохху, 13 шарахь Казахстанехь, Киргизехь хан яьккхина вайн дайшай, дедайшай. ТӀаккха и цӀа берзор бахьана хӀун дара аьлча, къахьоьгуш нах бара шортта вай юхадерза бахьанаш лоьхуш, дерзадайта. Уьш муьлш бара? Уьш дера бара вайна цу заман чохь бевзаш хилла а болуш, хӀинца вайн интеллигенцина, оцу гӀуллакхаца бала болчарна боза а бовзуш, цӀе йоккхуш болу къонахой хилла нохчийн къоман а, гӀалгӀайн къоман а. Цара иштта шаьш болболчохь и меттах дохуш, уьйуш, вай харц цӀе тиллина, дохийна хилла бохуш, кехаташ яздеш ООН-е, кхечу организацешка, иштта дохна, и айар бахьана долуш, Ӏедал, совет Ӏедал чӀогӀа хилла цу заман чохь. Делахь а, Сталин 1943-чу шарахь велла, и веллачул тӀаьхьа дуккха а хӀума хийцаделла, вайца йолу дог-ойла а, къоман а, Ӏедал а хийцаелла. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏедал къийса буьйлабелла Сталин веллачул тӀаьхьа Хрущев а, Маленков а. Иштта ша-ша дохна даржехь лекхавала гӀерташ. И къийсам болчу хенахь хӀоранна оьшуш хилла, иштта дохна цхьа шайн цӀе лекхайоккху хӀума дина. Оцу тӀе а тоьхна, тӀолгӀачу съездехь, иза 1946-гӀа шо ду, съезд партии. Оцу партийный съездо политический решенеш еш хилла даима. Эццехь цара культ личность Сталина иштта разоблачить беш иза, тӀаккха вай а, вай санна долу кхин къаьмнаш а харц цӀе а тиллина, дохийна хилла аьлла, и дӀакхайкхийна йоккхачу пачхьалкхехь а, кхечу пачхьалкхашка а. ТӀаккха цо политическая реабилитация олу цунах, и елла вайна. Цул тӀаьхьа дуьйна оцу 56-й год эр ду-кх вай оьрсийн маттахь. Оцу тӀера дуьйна дӀа вайн къомана, цигахь дехаш долчарна гӀеххьа паргӀато яьлла. ГӀеххьа аьлча дикка паргӀато яьлла. Оцу паргӀатонна тӀера дӀа болх бина, Дежириев бохуш цхьа чӀогӀа воккха Ӏилманча хилла вай, иза языковед хилла, воккха Ӏилманча, профессор волуш, Москва академехь болх беш волуш. Иза, тӀаккха цуьнца кхин болу дуккха а накъостий вай интеллигенташ, ГӀалгӀайн махкара, нохчий, цара дохна Москва бахана, эццехь цхьаьнакхетарш дина Микоянаца. Иштта вайгахь болу бала бийцина, тӀаккха вайна цӀа даха лаар дийцина. Иштта оцу къахьегаро дина-кх и болх дохна. Цул совнаха вайна хаа дезаш ду, хьала Америкехь болу вайн къоман нах буй, Америкехь берш а, кхечу пачхьалкхехь берш а, цара а чӀогӀа къахьегна оцу балха тӀехь цигахь долчу Ӏедале кехаташ яздеш, ООН-е кехаташ яздеш, вайна тӀехь беш болу ницкъ, бина ницкъ а, харцо кхайкхош дуй иза. ТӀаккха цо иштта тӀеӀаткъам бина, йина-кх цара и решение эр дуй вай цунах, указ даьлла, 1947-гӀачу шарахь, 9-гӀачу январехь. Ӏуьйранна Президиум Верховного Совета СССР указ даьлла, вай нохчийн, гӀалгӀайн республика юхаметтахӀоттош. Цул тӀаьхьа делкъал тӀаьхьа РСФСР юкъадогӀуш ма хиллий вай дала. Делкъал тӀаьхьа оцу Президиум РСФСР-о иштта указ даьккхина, оцу бакъонца цӀа даьхкина ду вай, вайн баккхийнаш иштта хьал ду. Цара Деле дехна Аса доӀанаш жоп делла де ду-кх и, Мовсар, вай баккхийчу наха. Бакъ ду иза, суна хетарехь, и де вайн къомана чӀогӀа доккха а, деза а де а ду, даима билгалдоккхуш хила деза аьлла хета суна иза, къаьсттина хӀокху заманахь. ХӀунда хӀокху заманахь? Хьалха хӀинца сан хенара болу нах-м и дерриг хууш бара, хӀунда хаьара? Тхан дай шай, наной шай, девежарий шай хьадуьйцуш дара иза, а хӀинца кхин кегийрхой бу кхиънарш. Церан уьш дедай, тӀаккха иштта бу, цхьаболчарна шайн дедай гина а бац. Цундела церан и хаарш дац. Цундела царна хаийтар тӀехь ду, тӀаккха Ӏилманца волчунна а, хьехархо волчунна а, хӀунда аьлча вайн къоман истори къам хууш ца хилахь, къам кхуьур дац. Мовсар, вай лараме телехьовсархоша шайн аьтто хилча хаттар хьоьга лур дара-кх со тешна йо. ХӀинца хӀара книга тахана хьан еана ю хӀара. ХӀокху тӀехь яздина ду-кх, хӀара Ӏилман болх бу, хьан ваша ву-кх Мовсар, философин Ӏилманийн доктор ву иза, Ибрагимов Муса, шимма цхьаьна бина болх бу хӀара. Архив кегийна-кх и ши, Муса, дуккха а кехаташ тиллина, дешна. Вай цӀера дахар бахьана оцу архивийн кехаташ тӀехь хӀун ду боху? И хаттар хӀинца со иштта хьехархо болх беш хиларе терра, цхьаццанхьа кхойкхе иштта хеттарш до. Уггар суна жоп дала хала хаттар хӀинца ахь делларг ду, тӀаккха важа шолгӀа хаттар муьлхарг ду аьлча, вай къам мичара даьлла, цуьнан бух мичахь бу олий, и ши хаттар луш ду нохчийн стага. Иза дика ду иза, хӀунда аьлча и бала хилар дуй. ХӀун ду те? Мичахь бу те цуьнан бух? Оцу тӀекхиа гӀертар ду иза къам. ТӀаккха оцуьнан бахьанаш хӀун ду аьлча, къаьстина бахьана вай дохадар дан а дац, хуьлийла а дац. Бахьана дуй, дан ма дац и. ТӀаккха цундела хетарехь, версия олу цунах, гипотеза олу цунах, Ӏилманчаш дона бохуш дерг хӀун ду? ТӀаккха цхьаболчара Ӏилманчаш боху, Сталина и тӀом болабеллачу заман чохь, оцу немцошца тӀом болуш, мировой ма хиллий и тӀом, тӀаккха оцу немцошкахьа хилла Турция олу. Турция цаьргахьа хилла дела, и Турция тӀаккха вайна тӀелатарна кхуьуш. А и тӀелеттича, бусулба нах, окху Кавказехь берш, цаьргахьа бавла там бу аьлла, оцу тӀедоьгӀна дара и боху цхьаболчу Ӏилманчаша, и крымский татараш арабахар а, карачаевцаш арабахар а, балкарцаш арабахар а, гӀалгӀай, нохчий арабахар, и дара боху. Коьрта бахьана. ХӀаъ, бахьана. ТӀаккха вукхара боху, хӀан-хӀа, иза Сталин юкъаметтиг юй, вайца хилла йолу юкъаметтиг, хьалхе дуьйна гуьржийн хилла юкъаметтиг бахьана долуш хилла дара иза боху, хӀунда аьлча царна шайн юкъ Гуьржийчоь езара. Гуьржийчоь шор ян лаара царна, вай латтанаш санна, вай арадаьхча, и латтанаш церан республика юкъадогӀуш дара, цундела динера бохуш берш бу. Но уьш, суна хетарехь, ерриг а, аса хьалха ма-аллара, версиш ю, а бахьана, цуьнан коьрта бахьана хӀун хир ду? Цхьаболчара хӀинца, цхьаболчу вайн историкаш бу бохуш болу нах бу, Россин пачхьалкхехь кхечанхьа буьйлуш, цара хӀун дина, вай пособникаш хиллера немцошна. Церан аьтто беш хиллера бохуш хабарш дуьйцу. ТӀаккха и хабарш цхьа а бух болуш хабарш дац. ХӀунда дац аьлча, вай муха хуьлу пособникаш, немцой вай латта тӀе баьккхина а ца хилча, вай догӀуна латтанаш цара хьалийца а ца хилча, вай церан пособникаш хуьлийла а ма дац, уьш гина а ма бац немцой нохчашна, нохчийн латта тӀехь боху ас догӀуна. А иза цӀена харцо ю. Харцо ю. ЦӀена харцо ю. А вуьшта Ӏедал мала долу-кх, масала, мичча пачхьалкхехь башхалла а яц. Ӏедал мала деллачул тӀаьхьа адам ма эвхьаза долуш ду. Муьлхха а адам башхалла яц. ТӀаккха иштта жимма юкъ-кара эвхьаза бевлла, туька лачкъош, колхозера бежана лачкъош нах хиллий? Хилла дера ду. И ца хилла ца боху вай. Уьш хилла. Но цхьа хӀума ду, уггар коьртаниг хаа дезаш дерг, нохчашна хаа дезаш ду иза, вай бехке деш долчарна хаа дезаш ду, вай дӀакхайкхийна а ду, вокху киншкаш тӀехь охьадиллина а ду. И хӀун ду дон? ТӀом болу заман чохь цӀераш яхар гӀиллакхехь ца хета суна, хӀокху Кавказехь мел долу къам, уггар доккха долу оьрсийн къам, оцу къомах лаьтташ подразделенеш хилла военный, немцошкахьа а евлла. ХӀора къоман ала мегар долуш, батальонаш хилла, ротанаш хилла, дивизеш хилла, полкеш хилла. Нохчийн къомах лаьтташ хиллий цхьа а полк, цхьа а отделени, цхьа а взвод ца хилла. ГӀалгӀайн къомах лаьтташ хиллий ца хилла. И бохург хӀун ду? Вай предательш олий вай, не склонны к предательству. Народ не склонен к предательству. В целом, по менталитету, иштта олу оьрсашна. Цундела вай хилла бац. Мовсар, ахь кхачам болуш жоп делира сан хаттарна, иштта кхин хуьлийла а дац. Ахь билгалдаьккхира хьалхо, Мовсар, вайна хӀинца сан чкъурна, хьан чкъурна эр ду-кх вай, и нохчийн къам цӀера даккхар, Мовсар, вайн баккхийчара дийцарехь хаьа. ХӀинца шу дас-нанас муха дийцара, Мовсар, шаьш цӀера дахар, церан эсехь муха йиснера и харцо тоьлла хан? Сан ден 24-25 шо хилла вай дохочу заманчохь. Ненан иштта 17 шо хилла. Цу заманчохь вайн воккхачу ваша дуьнен тӀе ваьлла хилла, цуьнан кхо бутт хилла олура. Кхо бутт хан йолуш хилла. ТӀаккха дохор хӀокхарна хууш ца хилла. Дохор ду, дац, цхьа а ма хууш хилла дац. Суьйранца 22-чу февралехь, 1944-чу шарахь, берриг божарий схьа а лахьийна Марзай-мехкара, цхьа цӀа дуй, и долчу дӀа а бигна, поле тӀе эр ду-кх вай, и метте охьахьожийра шаьш олура. ХӀунда дуьгуш ду вай аьлча, собрание ю, я езаш юьртахошца дан дезаш къамел ду, Ӏедал ду догӀуш аьлла. Иштта дона, дӀа а гулдина божарий, шаьш иштта хӀара а ду, важа а ду, тӀом бу боьдуш, хӀара хилла, важа хилла аьлла, шайна цхьа гочдеш стаг а волуш, оьрсий вара бахьа къамел деш. Дина кхуьнан и къамел дина ваьллинехь, шайга дона, гор ховша элира баха. Вай и хӀун ду аьлча, цецбевлла дӀасахьаьвжина, го баьккхина пулемётчикаш дӀахӀиттина хилла бара баха. ТӀаккха дан ма ца хилла, иштта цаьрга го бина схьа а лаьцна, цхьана цӀа чу а боьхкина, уьш а оцу чохь а цаьрга буьйса яккхийтина, оцу массо а божарех волчу стагаца дагийна. Зударий бераш цхьаъ хилла. ТӀаккха зударшка, берашка аьлла, шуна ах сахьт 20 минот хан ю, шайн салпал схьа а лахбай, дохош ду шу, хьаладовла аьлла. Иштта новкъа а бевлла, дӀабахана, тӀаккха ЦӀеведана бохуш ю цхьа юрт долу. Оцу ЦӀеведанахь долу маьждиг, хӀинца а долуш ду и маьждиг. Оцу чохь кхо де буьйса даккхийтира шайга олура вай дайша. И шайн лазам дона дӀакхайкхабора цара шайн доьзалшка. ТӀаккха уггар дукха и дуьйцуш верг сан деваша вара. ХӀора дийнахь шен воккхалле вахана вара иза, вайн чу а вахий, вахий, дерриг а цхьа лелларг, хилларг хьадуьйцура цо. ТӀаккха иштта цундела хӀинца сан тӀегӀан тӀехь болу нах эр ду-кх вай, царна дерриг хууш ду. Кегийчарна ца хаьа-кх. Иштта и хьал дара-кх тхайга, иштта дигна тхайна иштта дӀа. Нехан иштта санна эр ду-кх вай. Шайн даймохкан сатесна ма хиллий уьш массо а. ТӀаккха цхьа чолхе хан хилла-кх и, Мовсар. ХӀинца хӀокху цӀа баьхкича цаьрга хьоьжуш мила хилла хир ву? Олуш ду, дай кешнаш дара-кх тхоьга хьоьжуш, кхин цхьа а вацара-кх олий. И де муха дийцара цара, Мовсар? ТӀаккха церан терахь дукха хилла хир ду, Мовсар. Тхан да дукха сиха хиллачух тера ду. И указ далале, тӀаккха указ далале ши бутт хьалха цӀа веана тхан да. Декабрехь, 1946-чу шарахь цӀа веана, сихвелла. Шен сатийсар дуй, и сов хилар бахьана долуш, Ӏа а ца велла, иштта бакъо хилла хилла, кехат луш ца хилла, хӀунда аьлча указ даллалц дуй иза. Иштта цӀа баьхкина уьш, цӀа баьхкича цӀахь цӀа ма дац. Марзай-мехкахь цхьаьллиг цхьа цӀа ца хилла дийна. Дерриг цӀенош лелхийтина убургаш бохучу, тӀаккха цундела царна чубаха меттиг ца хилийтар бохучу, дерриг цӀенош церан лелхийтина дӀадахийна хилла. Цхьа ферма хилла, колхозан бежанаш чохь кхобуш долу ферма. Оцу фермай чохь шайна дона иштта керта тайпа хӀума а еш, оцу чохь Ӏадаьккхина цара. Ӏадаьккхина, бакъдуш, бӀаьста ма яьллинехь, шайна цхьа кегий цӀенош а деш, и кегий цӀенош дина. Юха и цӀенош дан ницкъ ма бац, лаьтта суна дага а догӀуш, тӀаккха Ӏаьржа кехат дара вайн чохь. И Ӏаьржа кехат хилар доккха гӀуллакх дара. И массеран дан а дацара. Ша цӀенкъа а юьллу, тӀе иштта тахана куьг хьокхуш латтош яра, Ӏаьржа кехат лаьтта дина ницкъ боцуш дона. Юха тхан нана пекъар дона, тхо ВорхӀ кӀант вара, йоӀ яра, соьга алара цо, ша хьох чӀогӀа хала кхиийна ма ву, алий. ТӀаккха ас алара: «Баба, со хӀунда кхиийна ахь оццул чӀогӀа хала, вуьйш санна ца кхиийна ахь ша?» «Ца кхиийна», алара. ХӀунда аьлча, дуьйцура цо, цӀа ма ве, еънехьа йоӀ хилла соьл йоккха. Иза а шел елла, елла тхан. ТӀаккха со дуьнен тӀе ваьлла, дуьнен тӀе ваьлча, суна и хиларна кхуьуш, шел валарна кхуьуш, лаьтта охьа ца воссийча, маьнгина тӀехь кхаьбба ша хьо олара, ларвеш кхуьуш дохьа. Иштта кхаьбба, цундела хьо хала кхиийна ша. Ас, баба, хьайза а еш, тӀаккха со хьайга дика хьажийтархьама дийций ахь боху. Иштта дохьа, иштта ам дика муха ца хьожура, хьажа ма хьожура, шен нене ца хьожуш стаг хила ма ца хуьлу. Иштта хилла-кх дахар. Делахь а, оцу иттех шарахь хала Ӏийна, дӀадаьккхинчарахь. Цул тӀаьхьа хаза чу са а деана, метта а даьхкина, даккха юург йолуш, мерг йолуш, тӀеюху хӀума йолуш, иштта Ӏийна даьхна-кх вай. И социальни хьелаш цхьа жимма тодала динделла-кх, Мовсар. Делан къинхетамца эр ду-кх вай. Мовсар, кхин цхьа хаттар дала лаьа суна. ХӀинца нохчийн къам цӀера дохучу хенахь, лаьмнашкара кӀошташкахь эр ду-кх вай, цигахь йолу ярташкахь адамаш ма хиллий, дехаш, хьанал, къинхьегам болуш, шайн даьхни долуш лелош. ТӀаккха цигара дӀабигна уьш, цӀера баьхна, юха цӀа даьхкича цига уьш юха дӀа ца бахийтар бахьана хӀун хилла, Мовсар? ЦӀа баьхкина нах дуккха а берш юха шайн-шайн ярта дӀабаха лууш хилла, отаршка. ТӀаккха эццахь бахийта Ӏедина лууш ца хилла. ХӀунда ца хилла аьлча, генахь йолу дела и ярташ, и цхьаъ ду, тӀаккха царна тӀехь куьйгалла дан а, тӀаккха цара хӀун леладо хьажа а, дола дан а Ӏедална чӀогӀа хала хилла. Цундела адам а тӀемаш хилла, жимделла хилла цу заманчохь. Хьан лахахь йолу меттигаш, эр ду-кх вай, лахара шера меттигаш, уьш яьсса хилла дуккха а. ТӀаккха белхалой оьшуш хилла хӀокхахь, дуккха а белхаш бан. Цундела цара хьала ма гӀерта, хӀокху охьа Ӏе, меттигаш лур ю шуна, шайн дахар кхузахь де аьлча, дуккха а нах чӀогӀа реза боцуш хьалабаха гӀерташ хилла. ХӀан-хӀа, хьаладахийта шаьш, хьаладахийта бохуш. ТӀаккха цхьа хӀума а ду, баккхийчара дуьйцуш, хӀара вайн совет министр яра хӀокху тӀехьа. Оцу совет министре хьа а баьхкина дукха нах хилла, митинг а йина, шаьш хьаладахийта бохуш, Ӏедало ца дохуьйтуш. ТӀаккха иштта милла араваьлча а аьлларг ца деш, иштта дуьхьал бевлла хилла вайн къоман нах. Юха Муслим Гайрбеков бохуш хилла цу заманчохь, председатель оргкомитета а волуш, юха председатель правительства а волуш хилла ву иза, и араваьлла. Цуьнга аьлла оцу оьрсийн хьаькамаша, хьан къоман нах бара уьш, совцабе уьш, кхетабе уьш аьлла. ТӀаккха ара а ваьлла, Муслима аьлла бара, шен хьекъал долчу хиларе терра: «ХӀун боху аша, нах?» – аьлла. Шаьш шайн даймахка хьаладахийта, шайн даймехкан кешнаш цигахь ду, дай кешнаш цигахь ду, массо а цигахь ду, хьаладахийта ша аьлла. ХӀун дан дахка шу цигахь? Иштта цигахь даха лаьа шайна. ТӀаккха Муслима элира баха: «Аша хӀун де догӀун, хӀун аьлла, шега ладогӀахь. Кхин воккха а ца хилла шуна. Цуьнан дахар 58 шо долуш кхелхина вуй. Кхин ваьккхина а вац. Оццул кхетам болуш стаг хилла». Цо элира бохура: «Хьовсал, аша хӀун де догӀун шега хаттича? Шайна Ӏедало луш волу лахахь латтанаш делахь, шайн метта охьаховша. Шайн бахамаш кхузахь бе. Шуьгара и лам чохь йолу меттигаш хьайохур йолуш цхьа а вац. Шайн луучунна хьала а гӀур ду шу, охьа а догӀур ду шу. Ши буга хир ду шуна. Лекхара а хир ду, лахара а хир ду», – аьлла. ТӀаккха кхета а кхетта, севцира алара вай нах буй иштта. Дика ду делахь, кхетта шаьш аьлла, дукхахберш догӀуна, реза а хилла, охьа догӀуна, охьахевшина и Пригородный йолчу, Родина совхоз, дукха ю-кх хӀара вай, Мичурин посёлке, иштта. А тхан юьртара нах буй уьш, цаьрга а аьлла, шу эцу гуьна хьала ма гӀерта, цигахь зерат ма дай, хеде зерат ду, хьала ма гӀерта, тӀаккха шуна Шеланай, Сиржа-Эвлан юккъехь йолу меттиг шуна лур ю, и меттехь шайн гуно юрт йилла аьлла. Хаза меттиг ма ю и чӀогӀа. ТӀаккха гуноша вовшах а кхетта, цуьнан гӀуллакх хир дац. Вай цига дӀадахча, бабас хӀун дийр ду? Хедас бохург ду и зерат, хьан лардийр ду, хьан доладийр ду цуьнан, аьлла. Иштта и бахьана долуш гуной оцу шен кхаа юьртара дӀасабевлла бац. И меттехь бисина гуной цхьаллиг цхьа гуьна аьлла, охьанехьа цхьа а юрт яц. Муслим, Дала декъал войла иза. Амин. Нохчийн къоман дуккха дика гӀуллакхаш дина нохчийн къоман кӀант ву-кх иза. Мел хазахеташ ду хӀинца, нохчийн мохк цхьа Дала дика дина мохк бу-кх хӀара, хаза бу вайн мохк, Мовсар. ХӀинца и ломара ярташ кхуьуш ю-кх уьш. Цигахь ялийна массанхьа серло ю, газ ю, хи ду тӀедигна. Вайн цкъа а гина хӀуманаш дац-кх уьш. ХӀинца совет Ӏедал долуш ДагадогӀу, Мовсар, хьуна-м кхин а дика дагадогӀу иза. Депутат воьдучо а вайна олуш дара, газ ялор ю, хи далор ду, некъаш тобийр бу. И деш дацара цхьаммо. Со дуьнен тӀе ваьлла юрт ю Марзай-мохк, Хьажа-Эвла. ТӀаккха оцу ярташкахь хӀинца мел хаза ду, асфальт бу. ТӀаккха дневной освещение ю, ярта юккъе дӀайоьдуш. Еана газ ю, далийна хи ду, тодина зерат ду, хьо зерате вахча дина маьждиг ду. Оцу маьждиг чохь дона хьайн ламаз керла даккха довхо а, шийла а хи ду. ХӀун оьшу? ТӀаккха и дина-кх тахана долчу Ӏедало, и паргӀато а елла, и аьтто а бина. ТӀаккха Дела реза хилла-кх дона оцу Рамзан Ахматовична и болх бина бохуш, тхан юьртахой-м бу цунна баркалла бохуш. ХӀунда аьлча со а ву церан юьртара со волу дела. ХӀунда аьлча тхуна чӀогӀа доккха гӀуллакх хилла цунах дона. ХӀинца хьайн хаьттина машинахь миччахь хенахь хьалаваха йиш ю, охьаван йиш ю, цигахь Ӏан йиш ю. Иштта паргӀато ю, алхьамдулиллахӀ. Цкъа тохара совет Ӏедалочарна хилла дац и хӀумаш. Шуна хьалха бохуш бу кегийрхой эр ду-кх вай, студенташ ю. Иза вайн къоман кхане ю-кх, вайн къоман хиндерг ду и. ХӀара дӀадахана шо нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара-кх вай мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана. Церан оцу нохчалле болу хьежам муха го хьуна, Мовсар? Тхан хӀун ду аьлча, цхьа 10-15 шо хьалха тхуна богӀуш болу студенташа оьрсийн мотт ца хууш бара. ТӀаккха иза чӀогӀа хала хӀума дара тхуна, уьш Ӏамо а, царна ца хаьара оьрсийн мотт. Уьш цхьа тӀемаш болчу хенахь кхиъна а кхиъна, телевидени а йоцуш, радио а йоцуш, мотт ца хууш кхиъна бара. А хӀинца хьабогӀуш болу студенташа оьрсийн мотт чӀогӀа дика хууш бу. Вижа Ӏилма кӀезиг делахь а, мотт хаьа царна. И мотт хиъча, царна дӀадийцинарг, ахь дӀадуьйцург хӀун ду хаьа, кхета а кхета, иза боккха кхиам бу. Бакъ ду, студенташ, ас сайга хаьттича, кхин а гӀоле хилийтур бара, дешарна тӀегӀертар дуй иза. ТӀаккха оцу дешарна тӀегӀертар, Ӏилманна тӀегӀертар, иза дона цхьа лахделла санна-м хета суна. И хӀун ду суна ца хаьа. Тохара тхо кегий долчу хенахь, тӀаккха оцу деша вахар чӀогӀа доккха хӀума дара. Юьртара цхьаъ кӀант валахь, йоӀ ялахь, университете деша вахана, яхана аьлча, и юьрт и дуьйцуш лелаш хуьлу шера. ТӀаккха цунах баккхийбеш хуьлура кегийнаш, баккхийнаш, массо а, тӀаккха вай къоман вола жиманиг вац, и сайн волуш санна хета суна. Цуьнан проблемаш, уьш сайн йолуш санна хьажахь, и дукха цуьнан, важа дукха цуьнан, хӀара ца доккху цара, важа ца доккху цара бохуш, сагатдо чӀогӀа. Церан кхачам бацарш хьайна гуш. Нохчийн мотт беза, беза, нохчийн мотт ца хилча, нохчийн къам мичахь хир ду? ТӀаккха нохчийн культура олий вай оьздангалла, и ца хилча, вай мичахь хир ду, довр дац вай. ТӀаккха довр дац бохуш нах бу вайн дӀалелаш, кхечу пачхьалкхе дӀалелаш бу шаьш, шайн бераш а эций дӀабоьлху. ТӀаккха царна моьтту дона, циггахь шайга уьйх церах нохчий балур бу. Балур бац. Балур бац, олу ас дона. Цигахь церах нохчий балур бац. ХӀокху цӀахь бан белларш доккха хӀума дара церах нохчий. ХӀунда балур бац? Масал даладо ас. ТӀаккха Чермоев Тапа бохуш хилла цхьа чӀогӀа вехаш стаг совет Ӏедал тӀедогӀучу заманчохь. Оцу совет Ӏедалца эгӀа а эгӀна, шен доьзал а эцна, дукха даьхни дӀа а, шайн са а долуш, Париже дӀа а вахана, Францехь Ӏийна ву и стаг дона. 100 шо бен даьлла а дац и дӀавахана. Цхьа стаг вац, цхьа зуда яц, ша Тапай тӀаьхьенах бу бохуш тахана нах. Цхьа а вац. Мича бахана уьш? Уьш баханчу гӀура бу, вайн дӀа а бахана, иштта тахана и кхин культура юй, и шайна тӀелуьйтуш болу нах. Цундела сан цаьрга а кхайкхам бу, цӀахь болчаьрга а кхайкхам бу, шайн ницкъ берш, шаьш хене валлалц шайн цӀахь Ӏахьара шу дона. Ницкъ кхача шайн цӀахь битича, церах дона вайн тӀаьхье хир яра, вайн къам кхуьур дара. Ткъа и ца хилахь, вайн къам дона довр ду-кх, цхьа кхин къаьмнаш санна, цӀераш хир ю вай нохчий ду бохуш, а нохчалла хир дац. Мовсар, хӀинца хӀара шо а ду-кх Россин пачхьалкхехь дӀакхайкхийна доьзалан шо ду аьлла. ХӀинца ларамаза ма доций цара цу тӀе тидам бахийтар. Вайн массо а заман чохь хилла нохчийн къоман и доьзалан институт баьрччехь хилла ю-кх вайн. Уггаре а коьртаниг къинхьегамехь кхиош хилла-кх вай дайша, наноша, вай дедайша, денаноша шайн доьзалш, и ма ду коьртаниг. ЦӀера а ваьлла, и доьзал кхиош хилча, хӀоранна а хаа деза, уггаре коьртаниг оцу нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхио безаш бу-кх и доьзал. Аса-м билгалдоккхур дара, хӀара книга тахана хӀора доьзалехь хила луур дара-кх суна. Мовсар, хӀокху тӀехь аша яздина ду-кх нохчийн къоман истори, цӀера дахар, юха цӀа бахка бакъо ялар. Вайн республикехь хилла болу и тӀаьххьара ши тӀом, и шадерг кху тӀехь яздина ду. ХӀора нохчочунна цхьа стоьла тӀе вахьийрина книга хила езаш ю аьлла хета суна хӀара. Мовсар, хӀара хаттар дала лаьа суна хьоьга. ХӀинца баккъалла а вайн кегийрхой элира ахь, царна ца хаьа даймохк хьегар хӀун ду, царна и хаа ма хаийтийла цкъа а. ХӀинца тахана дуьхьал хӀотто хала ду-кх хьуна, нохчийн къам шайн пачхьалкхалла йоцуш муха хир дара? Тахана вай билгалдаьккхина долу де, тӀаккха 9-гӀа январь ду, 1947-гӀа шо. Иза вай хьалха ма-аллара, вайн къоман деза де а ду, дицдан йиш йолуш де а дац, хӀунда аьлча нохчийн, гӀалгӀайн пачхьалкх ала мегар ду, юха меттахӀоттийна де ду иза. ТӀаккха вайна хууш ма дайя, цу заманчохь вайн нах Казахстанехь, Киргизехь болчу хенахь, уьш нохчийн махка цӀа бахийта оьшуш бац, циггахь Казахстанехь цхьа автономи елла, латта а делла, и меттехь баха, Ӏад бита беза бохуш, дуккха а нах хилла, Ӏедалера нах хилла, кхин а хилла, хӀетте а нохчийн къам шен махке сатуьйсуш хилар бахьана долуш, и сатийсам церан сов хилар бахьана долуш, оцу тӀехь цара къахьегар бахьана долуш, Делан къинхетамца вай вешан махка юха а хьадаьхкина. ХӀара мохк вайна ма-хаъара, вайн эсехь хууш ду иза, исторехь хууш ду, къийсина мохк бу хӀара, къуьйсуш лаьттина. ХӀунда къийсина? ХӀара муха-муха а мохк балахьара, хӀара къуьйсур ма бацара иштта догӀу. ХӀара догӀу, шуна ма-хаъара, вайн массарна ма-хаъара, беркате мохк бу хӀара, беркате. ТӀаккха цӀена мохк бу хӀара, тӀаккха уьнах цӀена мохк бу хӀара, тӀаккха хиш ду кхузахь, ялта кхуьу дӀадийнарг, цундела хӀара мохк ларбан беза кегийрхоша, кхуьнан сий дан деза, кхуьнан ларам бан беза, дола дан деза, тӀаккха и дола деш ца хилахь вайн кегийрхой, хӀара хир бац иштта догӀу. Цундела и ду-кх дехар, и весет ду-кх вай кегийрхошка, шайн мехкийн дола дахьара, шайн дай а, дедай а, шайн къоман а сий дахьара, ларам бахьара, тӀаккха иштта догӀу оцу тӀехь, оцу гӀиллакхаш тӀехь, нохчийн къоман гӀиллакхаш тӀехь кегийрхой кхиа бахьара аша бохуш, и весеташ дийр ду-кх вай Дала мукъалахь, тӀаккха вайн кегийрхой нийсачу новкъахь хир бу. Доьзалш кхиабар, оцул доккха хӀума дан а дац доьзал. Доьзалехь ду дерриг а диканиг, вониг, да-нана ийманехь далахь, да-нана вовшашна муьтӀахь далахь, уьш тӀом беркате балахь, доьзална гуш ду и дерриг. И доьзалш йоӀ ерг шен ненах тера хила лууш хуьлу, кӀант верг шен дех тера хила лууш хуьлу. ТӀаккха и да-нана а дикачу хьолехь хилчи, доьзал вон кхуьуьйла дац. Вай варий дайша эрна аьлла ма дац догӀу. ДоттагӀалла хьаьнца лоцур дара ахь? ТӀаккха вочу де дикачу кӀантаца лоцур дара ахь, я дикачу де вочу кӀантаца лоцур дара ахь гергарло аьлчи, дикачу де вон кӀантаца гергарло лоцур дара ша аьлла. И бохург хӀун ду? Оцу дех хьаваьлла волу дела иза, тахана иза ледарлош цуьнгахь ялахь а, кхана и толур ву бохург ду иза. Толур ву, и нислур ву. Цундела оцу дех-ненах доьзна дукха хӀума ду. ТӀаккха цундела кхайкхам бу кху вай, ша доьзал кхоьлличи, шена тӀехь дукха дукъ дуй, деза дукъ дуй хаа деза, стагана а хаа деза, зудчунна а хаа деза ша тӀелаьцнарг. ХӀунда аьлча уьш къам кхиош бу. Иза хиъчхьана вай къам ма нийсачу новкъа дӀагӀур ду. ТӀаккха изза дукъ вайга кхайкхош дерг вайн тахана хӀоьттинчу Ӏедало и бах вайга, хьаькамаша и бах вайга. Цундела иза цара бохург деш, вешан къам кхиийчхьана ирсе хир ду Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Мовсар, уггаре коьртаниг и нохчийн къоман гурашкахь и доьзалш кхио, мотт кхио, и бийца пачхьалкхан тӀегӀанехь кхоьллина массо а хьелаш ду-кх вайн куьйгалло. Бакъ ду иза. И бакъ ду иза. Дала кхин цкъа а ма хьегадойла нохчийн къам шайн даймахкахь. Баккъалла и чӀогӀа хала хир ду-кх даймахке сатийсар. И ган таро ца хилар, цига боьду некъ бихкина хилар, Дала вайна и цкъа а ма гойтойла кхин. Мовсар, баркалла хьуна хӀокху программе дакъалаца варна, вайн лараме телехьовсархошца цхьаьна тхан хаттаршна тӀехь кхачам болуш жоьпаш даларна. Дала мукъалахь, Дала диканиг дийр ду-кх вайна. Мовсар, ахь билгал ма-даккхара, и пачхьалкх доьзалех лаьтташ ю-кх, и доьзал бертахь, токхе хилар муьлххачу а пачхьалкхан кхиам бу-кх. Бакъ ду иза. Бакъ ду. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Амин. Амин. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а вай программин лела хан чекхъяла герга яхна. Аса шуна юха а дагадаийта, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш вара вайн республикехь дозанал арахьа дика вевзаш волу Ӏилманча, историн Ӏилманийн доктор, профессор Ибрагимов Мовсар. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шун баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.